Ze honókkan jinísoré bála gorí aásanor sáte cíkibar torika, chunking method. 08, 1127882, ibá monot rakíbolla muckil óde héndilla uggúa nombor. Mogor one zodi ibáre cóñço cóñço gorí félo, zeén néki 081, 127, 882, tóile monot rakíte aásan. Ekkán dhoóñr zankariré cóñço cóñço goillé añára aásanor sáte buzí fari. Zodi añára dubara cóñço cóñço híssaginoré ekbarot sai, tóile añára boro zankarigánoré dekít fari. Ar éi torika ibáre cóñço cóñço gorí cíkonor otóba forónor torika, yáni chunking method buli hoó. Ar ei torika uwá endilla gorí ham goréya. Añárar short term memory gom gorí tez mogor cóñço. Lekáforar mahér Dhaktor Oakleyr motafek añárar short term memoryr mazé ekbarot sirif sair bák zankari añçe de. Hétolla noya zankari ailé íin luwa foré ar zaga háli goríbolla agor zankari foórai féla foré, otóba demakor uore zur diyoré cóñço cóñço zankarigín short term memoryttú long term memoryr mazé loi zaigói fare, zeçé ín rakí fare ar fore zaiyoré monot gorí fare. Ze honókkan dhoóñr zankariré cóñço cóñço híssa goríbolla bout dhoilla torika asé. One ekkán dhoóñr híssare cóñço cóñço zankarir mazé bák gorí faribá, fore beggúnoré gurúp gorí otóba dola goríyoré dhoóñr zankari yían sai faribá. Ekkán cóñço zankari híssa banailé yíanoré one prekthís gorí gorí long term memoryr mazé far gorái faribá, zeçé yían agor zankari loiyoré zura lage ar lamba thaimolla monot táke, ar fore zaiyoré aásanor sáte zankarigán monot gorí faribá. Éi zankari yad gorón aásan óibolla añárar demake icára ókkol de, zennín monot rakíbolla zoriya hísabe ham goré. Mahér taalim doiya otóba ustat ókkole onoré tofsil báfe ekkán sóbok dibar age fura zankarigánoré zanai de. One zodi nize baze foródde óileyo, one age kitabor thaithilgín forít faribá. Fura zankarigán nobuzí malumat ókkol forónnan behazor. Kiyólla en hoilé, toratori foré de honókkan jinis toratori foórai féle. Mahér piyano bazai ókkole cágirit ókkolor foóila fura cáirir zankarigán de, taáke ítara cáirir dáronnan buzí fare. Baade cágirit ókkoloré ekbar mazé ekkán híssa prekthís goríbolla hókum goré. Endilla gorí híssa beggún foijjá ói baade ar demakot mehsús gorí baade dusára hodom loit fare. Tóile endilla gorí híssa beggún cíki baade ítara fura cáiri uwá bicí hoctho nogoríyoré aásanor sáte gai fare. Cóñço gorónor zoriya cíyak kompleks mudda ókkol buzíbolla modot goré, zeén néki Caina ar Indiyar códori. Tóile onóttu zodi Caina ar Indiyar códori babute zanito mone hoódde, foóila Cainar maincór salsolonor babute foribá, baade ikonomik otóba ítarar códori babute foribá, baade beggúnoré nizor hotár mazé muktosor goríba. Héndilla gorí Indiyar babute yó foribá, yar baade zaiyóre nofá nuksan ókkolor babute fori saibá. Cécottú one dekíba de one boóut kitab mukósto gorí félaiyó. Tóile sámne zaiyóre one zodi honókkan dhoóñr zankari foródde óile endilla cóñço cóñço goríyoré foribá, zeén néki hóthol ólaye nizor hánar giya ókkoloré meniyur mazé lis gorí goríyoré bák gorí raké. Cóñço gorónor zoriya asé de rasta ókkoloré milai sai fare ar fáisala loi fare aásanor sáte. Aziyar vidiyo eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.